sé. Cuéntame qué. What is sick? Está de ese lado, sí. Oh. Fish March? Yeah, del aniversario. Starlight. Eso que esto es Dani. Ah, Si eso se colecta, no sé si. ¿Ya quieres? ¿Ya se agarró? Ok, bitch. Tenemos estas brainwash con BTS. Créame, bitch. ¿Quién es el fish? ¿Quién representa el fish? es el de como art, ¿ya ves el art? Alright. Ajá. Yo quiero el Y beastie, ya, dumbass. espérate, y luego ya ves que ¿cómo se llama? También dijo que era de mis mujeres favoritas. Y el No la muevas así, pendeja. ¿Te gusta eso, mamá? with no line, including shipping. Porque por la persona que la agarré tenía la membresía, so like she no tenía que pagar tanto. Era como Dame el rollo, Margie. Okay, cool. Tú tienes $200. Tú tienes $200. Yo no tengo dinero. Yo hago favores. just to drink milk. Eso no es malo. No, eso así. ¿Pero qué es? ¿Para qué es? Just to drink milk. Mira, voy a poner así también. Toma. ¿Vas a dejarlo ahí? No sé, ya estaba todo olvidado. Pero no le que había pedido esta. ¿Qué es? ¿La luz? Oye, yo te voy a dejar de decoración ahí, pero no. ¿Qué es? It's not that great. Pero una planta. ¿Qué es? Some good things.
en la cesta